Okay. Allez-y, rentrez. La vidéo est partie. Check le tien pour l'instant. Il en est 3. Les mettez côte à côte après quand on lance? Ouais. Oh putain, il y en a un qui est moyen, il faut que je rappelle Mewtwo. Moi. Je vais mettre quand même Mewtwo au départ. Bon Seb, ça se pose pas comme question. On a choisi une nouvelle équipe de merde, donc Ouais, c'est ça. On fait avec. Bon, j'apprends. Ça c'est ma team. J'hésite à mettre Donphan Riposte ou les Dracolos. Ouais, je vais mettre les Donphan Riposte. Allez, hop. Lame de rock. En deuxième. 2. Attaque. Non, pour Donphan, c'est séisme. Oh, on est que 3. 8200. Merde. Je mets un Dracolos à la fin. Et voilà. Attends, il faut que je te parce qu'il y a celle qui me souffle dessus. Je suis en train de dire, mais elle fait quoi? Oh, par contre, je vais quand même toujours une pisser. Vas-y, je fais aussi un petit clic sur les Pokémon. Ouais. Vas-y. Ok. Vas-y. Tu pouvais checker de droite à gauche. Hein. Je l'ai fait aussi avant. Ok. Et hop. Les équipes. Ok. Nickel, c'est dans la boîte. C'est parti, je filme chez qui? Chez tout le monde? Ouais, l'ensemble. Hein, on va taper. Ça rapproche ton portable. Ça, rapprochez-vous. J'espère qu'on le fume parce que sinon. Oh, supprime tout. Let's go les gens. Allez, c'est parti. J'espère qu'il a pas ultra laser. Ou si, j'espère qu'il a ultra laser. Allez, un raid qui commence avec Mewtwo. Il a pas les mêmes PG, c'est tout le monde, c'est bizarre. Il a ultra laser. Ah oui. Mewtwo a pris cher. Ouais, j'ai réussi à esquiver. Bah oui. Mewtwo a pris cher. Allez, la deuxième vague d'Exploforce, les gars. Non, moi j'esquive. Il est chargé, il va être un Exploforce. Contre là, j'envoie. Espérons qu'il soit assez rapide. Ah putain, non. Allez, hop, on enchaîne. D'accord, un Mewtwo. Un Macogneur. On n'arrête pas de chasser pour autant. On appuie sur le Go+. Ouh, ultra laser, je l'ai mangé là. Pareil pour moi. Bon, faudrait qu'on arrive à le passer dans le jaune là, incessamment sous peu. Ouais, il faut arrêter d'esquiver là. Good, on est dans les timings. On y est, on y est. Je suis mon troisième Pokémon seulement, donc Je suis mon même la deuxième. team elle devrait tenir. Allez, je t'envoie au casse-pipe toi. Hop, envoie-le. Allez, deuxième. Ah, ça va passer. Il devrait le faire. Ça va passer, on y croit. Oui, qu'on y croit. T'es heureux. C'est bien beau à 3, mais c'est long quand même. Il est très puissant en même temps. C'est un très très gros sac. Par contre, je suis deg, mon Ursaring il est arrivé, c'est manger un ultra laser. Direct, il a pris cher. Ursaring. Ah, merci l'ultra laser, j'ai eu le Un temps de Pokémon un lancer peu mon spécial qui dépasse les 100%. T'as dit quoi? Un Non, rien. Pokémon un peu spécial qui dépasse les 100%. Oui, on va le faire, on va le faire. Ah, il va passer, il va passer. Il passe. Bon les gars, si sur la vidéo il y a un 100% qui sort en plus. Ah putain. Putain, les gens. Il passe, il passe. Allez. Allez, je filme chez toi. C'est bon. J'ai screené quand même.
Alors on a quoi? 1877. Ouais, pas terrible. J'ai pas regardé. Par contre, dégâts, du coup, j'aurais pas. Dégâts Bah plus si, 3. plus ouais. 3. Enfin, oui, mais bon, je serais en plus en boucle, Ah. du coup. On a quoi? 1877, 1864 1864 et 1841. et Je pense qu'il est 1841. 100% là, 1841. Ouais, Bah il y voilà, a 3 c'est charrettes. Bon bah voilà. J'arrête? Ouais, c'est bon.